Sebelumnya Gunung Agung di Kabupaten Karangasem, Bali kembali mengalami erupsi pada Minggu pukul 4:09 WITA. Ya, letusan berlangsung selama 3 menit 8 detik dengan amplitudo 22 mm. Kabid Mitigasi PVMBG Wilayah Timur Devi Kamil Syahbana mengatakan erupsi terjadi akibat adanya overpressure karena akumulasi gas vulkanik. Pada saat erupsi teramati sinar api di area puncak kawah, namun ketinggian kolom abu tertutup kabut. Hujan abu tipis dilaporkan terjadi di wilayah Kabupaten Karangasem di sektor Tenggara Gunung Agung, seperti di kota Amplapura dan beberapa desa seperti di Desa Seraya Barat, Desa Seraya Tengah, dan Desa Tenggalinggah. Hingga kini status gunung masih berstatus siaga level 3 dengan radius bahaya 4 km dari kawah Gunung Agung.